Kolaborasi duet Lesti Kejora dengan penyanyi dangdut senior Elvy Sukaesih telah mampu kembarkan panggung Indosiar hari ini. Kolaborasi keduanya telah mampu menghipnotis para penonton di seluruh tanah air. Rasa kangen yang amat sangat pada sang idola telah terobati saat mereka menyanyikan sebuah lagu cinta yang bikin baper saat mendengar suara merdu milik keduanya. Aksi duet ini digelar usai penobatan Ratu Dangdut diberikan kepada Lesti sebagai tanda kagumnya Elvy Sukaesih pada sosok Lesti Kejora. Sebab dengan usia yang masih muda sudah mampu bernyanyi dengan genre apapun. Namun sebelum lanjut, mohon jari Anda untuk tekan subscribe, like, komen, share, dan notifikasinya agar Anda tidak ketinggalan berita terupdate dari channel kami. Bikin merinding kita semua saat melihat penampilan duet spektakuler ini berlangsung. Sama-sama memiliki kelebihan dalam mencekokkan nada, membuat kita semakin terlena saat mendengarnya. Memang pantas bagi Lesti Kejora untuk mendapatkan gelar sebagai Ratu Dangdut Tanah Air, sebab ia mampu melibas semua jenis lagu apapun. Kualitas dan kuantitas memang telah dimiliki Lesti, yang membuat ia banyak mendapatkan piala penghargaan di berbagai acara apapun. Elvy Sukaesih telah memberikan acungan jempol kepadanya, karena duet mereka bisa berjalan sukses dan lancar. Dalam bernyanyinya, nampak terlihat wajah sumringah di keduanya. Tentu saja aksi spektakuler ini banyak mendapat pujian dari berbagai kalangan, terutama sang Raja Dangdut yaitu Roma Irama. Sebagai Raja Dangdut ini turut menanggapi tentang aksi panggung mereka. Roma Irama pun memuji suara Lesti yang begitu syahdunya. Memang pantas gelar Ratu Dangdut diberikan kepadanya, karena penyanyi dangdut ini bisa disandingkan dengan siapa saja saat bernyanyi, meskipun dengan musisi ternama dunia. Dengan melihat aksi panggung yang begitu spektakuler membuat Haji Roma Irama tergerak hatinya untuk membuatkan sebuah lagu baru untuk Lesti. Tentu saja semua ini disambut baik oleh Lesti Kejora. Dalam aksi panggung ini masih ada rekan artis yang nyinyir dengan kehidupannya, mulai dari karir juga rumah tangganya. Seakan semua kebaikan dan keberuntungan yang dimiliki Lesti Kejora selalu disorot olehnya. Baru saja Bu Harsiwi berhasil mendamaikan permasalahan Lesti dan Dewi Persik. Kini giliran komedian Kiki Saputri roasting hidup rumah tangga Lesti, hingga membuat akun Instagram miliknya banjir cibiran pedas dari fans berat Lesti Lover maupun Leslar Lover. Meskipun begitu, Kiki Saputri dengan tenang dalam menanggapi semua itu. Lebih-lebih, Kiki Saputri terlihat membagikan uang pada para fans Lesti Kejora dan Rizky Billar yang telah menghujatnya. Kita doakan saja pada Lesti Kejora, semoga gelar Ratu Dangdut yang diberikan kepadanya bisa membuat ia menjadi wanita yang selalu rendah hati dan tidak sombong. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan. Nantikan informasi menarik selanjutnya.